I Simi, na style ni fix cava dou vakavulici vei ko Tamo, dou tukuna vei ira na girls. Sizzle me, baby. Kubiu. Yeah, toso mai. That thing goes skrrr, pow. Kaka, pak, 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 wele. Skiriki, pak, uh, uh. Ena kum, kum, krup, kum. Yau. Ika vakalolo sauce. Ika vakalolo. That's brown sauce. Oh. Va, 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 va. Cool Pop, Bulldog, tavako yaqona and grog cloth. Fix taki nomu lewe vei na one box. Sovara na chocolate. Au lasu baby iko na rosi. Na rosi sega na kena pokipoki. Iko sa rei uro vaka na waci poki. Baby noqu lewa nomu Chanel qori. Ei, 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 ei. NB Mad Lips. Baby uro levu. Sa kuca boy. Kondo kio. E? E ca, aule, e, sa garu sara ga me na talai ma, ai, ci, ca ga nam. Rogoca mai ke, bras. Daru sa vakarau lade i Kadavu qo. I know. Dara tiko nomu flip flop. Levu tiko na deme. Moses, au sega ni kila sara na cava sa oti totolo tiko na sovu i Valesili, man. Cava beka caka tiko vei na sovu qo, lukana tiko. O, magai jina na yau sara ga qo. Fuck, sa na tukuna mada ga na ka jina. Wele, vosoti au na oti tiko, yau sara ga qori au oti tiko na sovu, wele. Tulaki sara tu mo cau totolo. E ca ga me cobai daku. Na, sa rauta mada na kana, cake vuliu. Sa qai saka. Pai, karek, brisi, brisi. A rauta me gunu vinaka na wai ni bule. Kea gone, vaka toso tu na lori ni dovo iko. Oi, oi, oi. Sinam. Bula vinaka boy, na cava beka o vuli, au na caqo vara. Nikua na testaka tiko na ulumu, baleta sa vaka e ca tiko. O iko vata kei Liti, drau na sa na transfer taki Saint Giles, okay? E ca ga. I will not have that kind of gutter language in this house. Ka lako. Ia, sega mua. Alo, noqu papa lailai. Ra ca ga na. Ui. Magai jina na gone qo, o cei vakavulica tiko vei koya na vosa ya? Na kai talanoa Parvin. Kena siga lawati were. Tukituki mata na were. Cola vina leku vasu, la mai, la mai. Sa kuca. Ko koya e qu lako tomai tolavi iko. Io, sa. Alo vina mo sega revo koya au e kena ivakasala sewa. Donu leku vasu, ni vakasala ni cava? O yau qi sa vidomoni koto. Vinaka leku vasu, o cei me qi sa vidomoni koto? A koya Anjila yalewa o Sadam. Oi, sa donu leku vasu. Ni se bera ni qu solia vua ko na ivakasala. Mataki lati a boto ga o sa bau dreteki a rese tiko. Ua u koko qu sa kumjevi. Pa arriba, pa abajo, lento, lento, pa arriba, pa abajo, lento, lento, pa arriba, pa abajo, lento, lento. Acho mami, eso movimiento, pa arriba, pa abajo, lento, lento, pa arriba, pa abajo, lento, lento, pa arriba, pa abajo, lento, lento. Y si se pone de espalda es porque quiere po, toma, dale, toma, dale, toma, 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 dale, toma, dale, toma, dale. ¿Te gusta esto? Pues entonces dale, toma, dale, toma, dale, toma, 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 dale, toma, dale, toma, dale. Y si se afloja la madera, busca un clavo y un martillo y clávala, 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 clávala. Va a dejar que se afloje, no lo piense, dale duro y clávala, clávala, clávala.